Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n yiḍ. Ad nexdem premier direct akkagi en début de soirée. Attan mazal ur tewwiḍ ara d 7 n yiḍ, iberdan n temdint n Tizi Uzzu bdan xellun, les magasins ɣelqen, transport yebda yettxaṣṣa, akka tettwalim. Donc, 7, 7, mazal ur tewwiḍ ara d 7. Mazal 3 dqayeq taweḍ 7, neɣ acḥal, neɣ 5 dqayeq. Déjà, tamdint tebda tɣelleq. C'est malheureux, à 7 heures, les magasins, la majorité fermés. Ma tebɣam ad nɛeddi ɣer la rue de la Paix, attah la rue de la Paix. Attah la rue de la Paix. Hop, hop. La rue de la Paix teɣleq complètement. Ulac, ulac lɣaci, akka tettwalim. C'est kima qqaren la rue de la Paix. Awiɣ sakini, nɛeddi ar tama-yin, ad twalim belli la ville de... Aywa. Akka tettwalim, la rue de la Paix, c'est kima qqaren la rue de la Paix. Les magasins akk tɣelq leḥseb. Bac ad twalim la ville de Tizi Ouzou, ḥaca deg Remḍan i iqewwa lɣaci, i d-yesseffeɣ-d lɣaci deg Remḍan. Sinon, attan 7, 7 n yiḍ, neɣ 8 di Fransa, déjà xlan, xlan, bdan xellun iberdan. Llan kra iberdan xlan complètement. Akka mi kinin dakini. Mazal quelques activités, ḥaca les mazal xeddmen cwiya, les bouchers ttɛeṭṭilen cwiya. Sinon, kullec yeɣleq. Atan wwi-d abrid-agi diɣenni. Ad neffeɣ ɣer le Café de l'Union, dinna, le Café de l'Union, anda i znuzuyen devises. Eh ben, kullec yeɣleq, twalam, d ṭṭlam, l'éclairage n'est pas fameux. D taki d tamdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad teẓrem tamdint n Tizi Uzzu, amek i tleḥḥu. Ɣelqen akk les magasins, twalam. Voilà. Donc, ad naweḍ ar dihin, ad ṣubbeɣ cwiya, ma ṣubbeɣ lqaɛa, c'est parce que c'est pour ne pas gêner certains, ad as-nini ad ten-id-neṭṭef, neɣ kac ḥaǧa. Donc, ttṣubbuɣ la caméra, ur d-iqqar ara yiwen acu ɣef i yi-d-tṣewwreḍ neɣ i d-tuɣmeḍ. Voilà. هذه هي. Voilà. Nɛedda la grande, mačči la grande rue takini. Mais dakini mazal yiwen magasin neɣ sin i ifetḥen. Tettwalim, ad nezger ar zdat. Atan dakini mazal yella yiwen alimentation générale ixeddem. Voilà. Yella yiwen fruits et légumes daki daymen ixeddem, ɛla kulli ḥal. Mais le reste yeɣleq. Yeɣleq. Akka tettwalim dakini les fruits et légumes. Le reste ɣelqen. La majorité ɣelqen. Voilà. Les magasins ɣelqen complètement. Tella la circulation automobile, mais pour le reste, il n'y a pas d'activité. Akka ɣef 8 ad d-tafeḍ ddeɛwa, ad d-tafeḍ ddeɛwa, ulac d acu i d-yeggran. Voilà. Voilà, il faut être leɛqel. Yiwen yestasyuni deg ubrid. Yestasyuni en plein milieu. Yebluki wiyiḍ. Yebluki wiyiḍ dinna. Xẓer amek yeqqim. Xẓer amek yeɣleq abrid din. Voilà. Llan kra d imeɛwuja, ttwaxelqen d imeɛwuja. Enfin, yeɛwej ṛṛay-nsen, bɣan ad sɛewjen wiyiḍ, yebluki la circulation ɣef yiḍ merra. Voilà, texla, tebda txellu tamdint n Tizi Uzzu. Akka deg yiḍ, ulac, ttwaliɣ Muḥend Xkased. Ɛeslama a Dda Muḥ, ɛeslama ula kečč, ur ẓriɣ anwa wid i d-iketben. Wid i d-ixeddmen les messages. Voilà, j'ai augmenté un peu le... Atta la ville de Tizi Ouzou deg yiḍ, c'est-à-dire ɣef 7 n yiḍ, yeɛni, c'est pas, mazal d iḍ, tura kan i yebda, texla ddeɛwa, tebda txellu, tebda txellu dakini, ɣur-neɣ, Y a pas, mačči comme Remḍan, i Remḍan, lweqt-akini mbeɛd lmeɣreb, tettčaččar-d ddeɛwa, dagi la circulation automobile tella. Ma les magasins, les magasins ɣelqen. Les magasins ɣelqen, la majorité, les magasins ɣelqen, akka tettwalim. Voilà, nezger ad nruḥ la Grande Rue, tura ad nekcem la Grande Rue. Ass-agi tella-d diɣen une marche annect-ilat. Annect-ilat. Ma nniɣ-d annect-ilat, ça veut dire annect-ilat. Voilà. La Grande Rue. Rran-d les feux rouges, xeddmen cwiya. Mais la majorité ḥerqen-ten, surtout deg yiḍ, ad d-taweḍ ɣef 7 tmeddit. Les feux rouges ḥerqen-ten. Les, amek i sen-qqaren? À mes souhaits. Merci. Merci. Voilà, il y a eu une grande marche ass-akini dagi di temdint n Tizi Uzzu. Mais llan kra ilemẓiyen ttabaɛen akk la marche-akini. Wid ara d-ittceggiɛen akk les messages, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Voilà, la ville teɣleq déjà, les magasins akk ɣelqen, ha. Ɣelqen akk les magasins tura, akkagi tura, ha. Ɣelqen akk les magasins tura, akkagi tura, ɣelqen la majorité des magasins, akka tettwalim, ɣelqen. Voilà, c'est ça. La ville s'endort, s'endort. La ville, elle s'endort. Voilà. Ṣubb akka. Hop, heureusement. Donc, c'est qui la ville? Brahim Bayou, Adam Sinissa, neɣ anwa. Voilà. Voilà. Les magasins akk ɣelqen. Il y a un restaurant de Bagdad. Bagdad City. Voilà. Les seuls commerces i ttɣiman ttɛeṭṭilen cwiya dagini di temdint n Tizi Uzzu, d les vendeurs iwumi qqaren les vins et liqueurs. Vins et liqueurs, wid yeznuzuyen ccrab d la chaîne ɣur-sen. Umbeɛd semsaxen iberdan, wid ittessen, malheureusement, semsaxen iberdan s les canettes akked les bouteilles de bière i ttḍeggiren deg iberdan n tmurt n Leqbayel. Eh ben, les vins et liqueurs, mkul, pratiquement, mkul ccher yettnulfu-d wayeḍ. C'est un commerce lucratif pour les personnes, malheureusement destructeur pour d'autres. U diɣenni, lmuckel diɣenni, pour l'environnement, c'est une destruction systématique. Ilaq ad t-id-nini. Voilà. Akka tettwalim ihi, aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, tettwalim-d akkagi tura tamdint n Tizi Uzzu, akka tt-tettwalim. On est en direct. Donc, tettwalim-d belli, heureusement, il y a au moins i temdint n Tizi Uzzu, yennulfa-d yiwen ugargutier, yennulfa-d yiwen ugargutier dagini, ixeddem, c'est bon, c'est le seul commerce, xas akken, c'est vrai, yeṭṭef un grand espace jardin, mais iwumi diɣenni ma yella wami tara, comme jardin, akini, c'est un grand espace, mais yeɣleq, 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 toujours cadenassé, akka. Le square du 1er novembre, i s-qqaren. Daymen yeɣleq. Dinna leɛben warrac ping-pong, arrac n lḥumat akini d-izgan akkit akini. Ama surtout la cité n Kalitu, Saynat. Leɛben dihina, i tama-ina, leɛben ma d nṣaf n yiḍ, Leɛben ping-pong. Voilà. Ma d akkin le gargotier-akini, il permet les voyageurs, surtout i d-yesɛeddayen tamdint n Tizi Uzzu, ma ufan-d les restaurants ɣelqen, ad d-ruḥen ar dakini. Yella win ixeddmen la pizza, il y a un café, il y a aṭas n leḥwayeǧ, ils offrent un service. Même sewwayen diɣenni yiwen n lweqt, ur ẓriɣ ara ma mazal asewwi-nni, sewwayen llubya, sewwayen aṭas n leḥwayeǧ. Yezmer yiwen ad d-iruḥ ar dakini deg yiḍ, di temdint n Tizi Uzzu, ur yesɣim ara dɣa complètement, yuxem ad yebluki, ulac anda ara yečč neɣ kac ḥaǧa. Yella dakini akken yella diɣenni, wala xẓer, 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 twalam? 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 Amek i ttcirculin dakini, c'est incroyable. Ad tḥireḍ amek i se permettent de faire une vitesse pareille dakini, tura ad d-walim wiyiḍ, ad d-ruḥen wiyiḍ. C'est une course, xeẓra, xeẓrut takini, xeẓrut takini diɣ. C'est vraiment de l'excès de vitesse i xeddmen dakini, parce qu'il n'y a pas de ralentisseur, il n'y a rien. Voilà. Voilà, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ daki en direct i temdint n Tizi Uzzu, ma yella ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, semḥet-iyi, voilà les moyens qu'on a, voilà, on essaie d'être utile. Bɣiɣ ad twalim tamdint n Tizi Uzzu amek i tleḥḥu, amek, voilà, l'éclairage, yeɛni, nous pose problème tiswiɛin. Donc, ha-tt-a. Akkagi, ḥadret ad tessum ɣef 9 n yiḍ, ad d-nawi ɣef temlilit n la JSK akked la SO Cclef, ara d-yilin azekka. Donc, ɣef 5:45 dqayeq, neɣ ɣef 5:45. Ma tebɣam ad d-ikkim yid-neɣ, ruḥut-d, ad d-tessiwlem, micro ouvert, iswi n JSK, neɣ asawaḍ yelli, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. Ma tebɣam ad d-tawim awal, iliwet-d yid-neɣ, voilà. Donc, llan wid i d-ixedmen des compliments dagi, tanemmirt-nwen, merci. Merci, ça m'encourage. Déjà, une petite reconnaissance, c'est pour moi, hein, un grand compliment. Tanemmirt-nwen, ula d nekkini, c'est grâce à vous, ula d nekki ḥemmleɣ ad d-qqimeɣ yid-wen, ḥemmleɣ ad awen-id-awiɣ akka ttṣawer. Tettwalim Tizi Uzzu en direct. Voilà, c'est la chaîne Kabylie News Télévision. Abonnez, tinim i imeddukal-nwen ad abonnin diɣenni. Voilà, ata wakini, c'est un semi-remorque. Normalement, arma tewweḍ 7, ticki tewweḍ 7, ils sont autorisés ad ɛeddin syakini. Donc, voilà, voilà. La circulation tuɛer dakini deg yiḍ, tuɛer dakini, hein. Attention, heureusement, heureusement ur llan ara, ur d-ḍerrun ara les accidents, ḍran-d akka kra dakini, mais ça peut être pire, hein. Ma yella ur xdimen ara, ma yella ur xdimen ara les ralentisseurs, ça peut être pire, parce que llant teswiɛin diɣenni anda c'est vraiment difficile. Voilà, aql-aɣ, nniɣ-awen i temdint n Tizi Uzzu, ḥadret ad tessum ihi ɣef 9, ɣef 9, iliwet-d yid-neɣ, akken ad d-nawi ɣef temlilit n la JSK contre l'ASSO Cclef, akked daɣenni ad nkemmel lehdur ɣef le tirage au sort-nni, le tirage au sort de, winna amek i s-qqaren, les poules, i d-yeḍran di Maṣer, d acu twalam fell-as. Voilà, waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, tanemmirt-nwen. Mazal ad d-nettuɣal akka direct, kul ma tili l'occasion, kul ma truḥ-aɣ-id tikti neɣ une idée, akka de direct, on va le faire. C'est vrai, la qualité de l'image, peut-être, elle laisse à désirer, mais la ɣaleb, voilà, d wakini matériel i nesɛa. Ncallah ar zdat ad nexdem, ad nesɛu un matériel performant bac ad wen-id-nettawi xir n wayakini, xir n lxedma-yakini i d-nettawi tura. Donc, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.